No yog ib tsob tsawb nyob ntawm kuv tsev, kuv cog tsob tsawb no, kuv cog puag xyoo 2019 los mus lawm. Tiam sis nim no nws loj tsis tshua zoo lawm, ib xyoo koj nco ntsoov daum av los npog rau hauv paug, ces nws kuj yuav loj tuaj ib phaum. Tab sis yog hais tias koj tsis daum av los no ces nws yuav tsis loj tuaj lawm. Kuv nyuam qhuav daum av los txhub hauv paug tsawb tas tau li muaj plaub tsib hnub ntawm no tes thiab xwb. Saib cov tsawb, cov paug tsawb tej no, kuv nyuam qhuav daum av los npog tas li no na. Vam thiab cia siab tias nim no mus nyaj yuav rov qab tuaj cov kaug tsawb zoo nkauj tuaj mus kom tau noj ntxiv thiab. Ob lub paj tsawb ntawm no, nej puas tau hnov keeb kwm los yog hnov dab neeg tham ua li cas li? Ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus, yog hais tias nej hnov tham thiab nej paub lawm no, ho hais thiab qhia tuaj rau kuv. Nej nco ntsoov kuv tus TikTok ntawm no, es ho xa lus tuaj rau kuv paub. Nws yuav muaj ib yam khoom raws li kuv paub thiab hnov tej laus tham dab neeg, ib yam khoom nyob ntawm tus tsawb es nws muaj nuj nqis, tiam sis tawm tuaj mus nrhiav noj rau yav hmo ntuj los yav kaj ntug no, tiam sis tsis tau pom dua, tab ho hnov luag lwm leej lwm tus tham lawm thiab. Ho nej cov uas paub thiab tau pom dua no, nej ho tham thiab qhia tuaj rau kuv kom kuv paub thiab saib yog nws zoo li cas. Muaj tej tug mas nws txhawv peb lub, tiam sis kuv tug no nws txhawv ob lub xwb. Ho muaj tej tug mas nws txhawv plaub tsib lub no, kuv tsis tau pom yog plaub tsib lub na, rau lub kuj muaj no na, tab sis kuv pom peb lub kiag kiag xwb na. Ho zaum no kuv tso tias nws ho muaj ob lub xwb. Yog li ntawd, ib tsoom ua niam ua txiv thiab cov ua phooj ywg txhua leej txhua tus, leej twg paub thiab zaj dab neeg es tsawb txhawv ob peb lub paj no no ces ho tham thiab piav tuaj rau kuv paub na. Vam thiab cia siab hais tias kuv yuav tau txais nej cov lus nej paub tham tuaj qhia rau kuv.